يعطيكم العافية صبايا وشباب، وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. معكم أستاذ شادي حجازي. This video is directed to grade 12 students LS and GS. The unit to be discussed is chemical equilibrium. The chapter to be discussed is also chemical equilibrium, and we are going to solve an exercise. ومثل ما بقلكم كل مرة، حاولوا حلوا ال exercise لحالكم وارجعوا كفوا الفيديو to check your answers. السؤال بيقول: Organic compounds are compounds containing the element carbon, like alcohols, carboxylic acids and esters. هيدي الجملة انه كأنه عم بيقول لي ويأكد لي انه ال alcohol وال carboxylic acids وال esters، لانهم في بقلبهم كربون، يعني فينا نقول عنهم organic compounds. Alcohols react with carboxylic acids to produce esters and water. يعني إذا تفاعل الكحول مع carboxylic acid, it will produce family اسمها ester compound، بينتمي لهيدا ال family، water. This chemical reaction is called esterification reaction. بطبيعة الحال كوني عم كون استر حيكون اسمه esterification reaction. A volume V1 85.71 milliliter of ethanoic acid، وقال لي هو انه ethanoic acid is a carboxylic acid that is denoted by A. مشان بالسؤال ما تعذب وضلني اكتب ethanoic acid، قال لي انه خلينا نسمي ال ethanoic acid A is mixed with 1.5 mole of ethanol اللي هو alcohol that is denoted by B. يعني لل carboxylic acid معطيني ال volume، وللايثانول معطيني number of moles. A small amount of sulfuric acid is added to the reaction mixture، يعني زدنا شوية sulfuric acid لل reaction mixture, and the reaction mixture is heated for enough duration to reach chemical equilibrium. بدي انتبه انه بمعظم الاسئله ما بيقول لي اذا وصلنا لل equilibrium ولا لا. بيكون اني هدفي اعرف اذا وصلنا لل equilibrium ولا لا، بس هو بالسؤال هون قال لي انه نحن عملنا heating ل enough duration لنوصل لل equilibrium. يعني بكل السؤال شغلنا حيكون على اساس انه the reaction system reaches chemical equilibrium. Denote by E the ester formed، وال esterification reaction اللي معطيني اياها A plus B اللي هي ال carboxylic acid plus alcohol حتعطيني ester plus water، ومبين انه لانه two arrows مبين انه هو reversible reaction. هيدا ال given اللي عنا اياه. ومنكفي ال given تعول السؤال. The equilibrium constant of the above esterification reaction at the temperature of the experiment is Kc 3.77. يعني معطيني ال equilibrium constant لهيدا ال esterification reaction، بس ليه قال لي انه the equilibrium constant على temperature of the experiment؟ لانه نحن بنعرف انه ال Kc اللي هي ال equilibrium constant depends on temperature and doesn't change unless temperature is changed. The density and the molar mass of compounds A and B are also given. Part 1. The esterification reaction is slow. يعني it's a given that the esterification reaction is slow. Draw out معناتها نطلع with the justification. From the experimental procedure, two indications that prove this affirmation. يعني المعلومة اللي اعطاني اياها هي انه ال esterification reaction is slow، وقال لي طلع مع justification اثنين indication، دليلين بأكدوا لي انه ال esterification reaction is slow. خلينا نرجع لل experimental procedure ونحاول نطلع هود اثنين indications. Okay، حنرجع نقرا من الاول ونحاول نطلع اثنين indications. Organic compounds are compounds containing the element carbon, like alcohols, carboxylic acids and esters. ما فيهم اي indication. هون عم يحكيني عن ال chemical reaction بين ال alcohol وال carboxylic acid انه هو بيعطيني ester and water. هيدا ما في دليل انه هو بطيء. This chemical reaction is called esterification reaction. A volume V1 of ethanoic acid is mixed with 1.5 mole of ethanol. لحديت هلا ما في شيء. A small amount of sulfuric acid is added. خلينا نركز على هيدي الجملة. Sulfuric acid هل بين معي بال equation؟ لا. بما انه ما بين عندي بال equation يعني هو منه reactant. لكن انا ليه ضفته؟ بضيفه لانه catalyst that speeds the chemical reaction او increases the rate of the chemical reaction، وبالتالي انه انا يعني لزيد catalyst اكيد بده يكون ال reaction بطيء. رجع قال لي the reaction mixture is heated. طب ليه بدي اعمل heating ونحن بنعرف انه ال temperature هي kinetic factor بتسرع ال rate؟ يعني الدليلين هن اللي بياكدوا لي انه ال reaction انه is slow، انه اول kinetic factor استعملناه هو catalyst that increases the rate، وتاني دليل انه نحن عملنا heating، وال heating هي فيها kinetic factor اللي هي temperature that increases also the rate. Let's write the answer. يعني part 1 بنقول انه ال first indication هي the use of a catalyst, the use of sulfuric acid catalyst, and catalyst is a kinetic factor that increases the rate. ولاحظوا انه انا عملت justify to my indication لانه هو قال لي draw out. طيب، وال second indication شو هي؟ انه عمل heat. ليه؟ لانه temperature is a kinetic factor، وكتير ضروري اقول كلمة kinetic factor that increases the rate. Let's move to part 2. ب part 2 عم بقول لي show that the initial mixture is equimolar. كلمة equimolar معناتها equal number of moles، يعني أنا بدي برهن إنه الاثنين reactants اللي عندي هن A و B عندهم equal number of moles at T equal 0، يعني أول ما بلشنا ال experiment. هلا اللي معي given عن ال A وال B كأرقام ك values حطيته هون. أنا معي إنه ال B ال initial number of moles لإلها 1.5 مول، ومعي ال A إنه ال volume اللي لإلها at T equal 0 هي 85.71 مليلتر، وأكيد معي ال density لل A وال molar mass لل B لل A كمان ولل B نفس الشيء. طيب، how can we prove that the initial number of moles is equimolar؟ هلا بطلع ال number of mole لل A لأنه ال B already معي given. إذا طلعت ال number of moles لل A وطلع equal 1.5 يعني قد ال B، بكون ال initial mixture is equimolar. طيب، كيف بدنا نجاوب على هيدا ال part؟ منبلش إنه ال N0 لل A هي ال mass لل A at T equal 0 على ال molar mass لل A، وبلاحظ إنه ال molar mass لل A is given، يعني معي إياها 60 ما بهكل همها، بينما ال mass لل A ما معي، بس معي أنا ال density وال volume، ونحن بنعرف إنه في rule بتقول density equal mass over volume. كونه أنا معي given ال volume ومعي given ال density، إذا بعمل cross multiplication بحصل على ال mass، يعني ال mass equal density times volume. okay؟ يعني بدل ال M 0 لل A فيني احط density لل A times ال V1 اللي هي ال volume لل A على ال molar mass لل A. هلا density لل A معي اياها given 1.05 gram per milliliter. هلا بتشوفوا ليه حطيت ال unit. وال V1 معنا اياها 85.71 milliliter over ال molar mass لل A معنا اياها 60 gram per mole. Notice milliliter okay، خليني نقي لكم لون، مليليتر مع مليليتر راحوا مع بعضهم. okay، مول ضلت ما بتروح مع حدا، وعنا هيدي الجرام مع هيدي الجرام راحت، يعني ما في داعي يحول. يعني التلميذ اول ما يشوف كلمة مليليتر بصير بده يحول. هلا هون ما ضروري نحول، ليه؟ لانه لاحظوا المليليتر راحت مع المليليتر، الجرام راحت مع الجرام، ما ضروري يحول شيء لانه ضلت ال unit اللي بدي اياها 1 مول، وبيطلع الجواب 1.5 مول. بما انه number of moles لل A طلع قد ال number of moles لل B، يعني the reaction mixture is equimolar. As we said, since N0 of A equal N0 of B, يعني the reaction mixture is equimolar. And let's move to part 3. Part 3 بيقول let alpha be the degree of conversion of A. نحن بنعرف انه الالفا هي degree of conversion وهي ل reactant، ودايما بدي انتبه لاي reactant هو. يعني هالمرة ال alpha is for A، وقال لي انه الالفا هي at equilibrium. Draw a table of progress of the reaction at t equals 0 and at t equal equilibrium in terms of alpha. Deduce the total number of moles of organic compound، كرمال هيك اعطاني ال given بأول السؤال، present in the reaction mixture in terms of alpha. okay، يعني نحن هون معنا alpha degree of conversion لل A، بدي ارسم ال table of progress اللي بالعاده بنرسمه لما يكون عندي chemical equilibrium at t equal 0، بدي ارسمه at equilibrium، وبدي استنتج ال total number of moles لل organic compounds in terms of alpha at equilibrium. اكيد خلينا نعبي table of progress. هلا اول شيء بنعمله انه بنحط ال species اللي عنا هن، واذا عندهم coefficients بحط ال coefficients هون. كونه ال A وال B وال E وال water ال coefficient لإلها 1، ما حطيت شيء. هلا at t equal 0 بحط ال number of moles، لانه ال table of progress دايما بنعبيه number of moles مش molar concentration. At t equal 0 حطيت ال number of mole هو 1.5 مول لل A، 1.5 مول لل B، لانه اتفقنا انه هن equimolar. بحط 0 هون، بحط 0 هون. هلا هون ال change minus coefficient x لل reactants plus coefficient x لل products، وال coefficient هي 1، هيديك حطيت minus x minus x x x. طيب شو هي ال x؟ فيني اقول انه ال x هي ال number of moles لل E produced، او فيني اقول ال x هي ال number of mole لل A reacted او لل B reacted. انا حقول انه ال x هي ال number of moles of E produced، okay، اللي هي equal ل number of mole لل A reacted او لل B reacted. طيب حاعمل table of progress اول شيء in terms of x، يعني 1.5 minus x، 1.5 minus x، x x. شو عملت هون؟ هلا هون عم حط at equilibrium كمية ال remained من ال A. كمية ال remained من ال A هي ال initial 1.5 ناقص ال reacted اللي هي اتفقنا هي ال x. وكمان لل B، ال remained من ال B at equilibrium هي ال initial 1.5 مول ناقص ال reacted اللي هي ال x. وحطيت كمية ال produced من ال E وال produced من ال water. هي ملاحظة. ملاحظة تانية انه ال water ما بحطها solvent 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 مثل ما كنا نعمل ببعض ال exercises بال chemical kinetics، لانه ال water هون هي important product. بالعادة ايمتى بحط solvent؟ بحط solvent اذا عندي بال equation مثلا ions، هود ال ions انا بعرف انه هن دايبين بقلب المي، وبما انهم هن دايبين بقلب المي يعني المي acts as a solvent. هون لا، ال water هي an important product مثل الاستر، كرمال هيك بدي احط لها ال values هون. قصة ايمتى بنستعمل ال water بنحطها وايمتى لا حنحكي عنها بعدين كمان in details. كل ما يمرق معنا example بنحكي عنها. okay، بالنسبة لل T final بدي احطها in terms of alpha. هلا بعرف انه ال alpha لل A، okay؟ ليه؟ لانه هو قال لي let alpha be the degree of conversion of A. ال alpha of A هي N لل A converted او reacted على ال N لل A initial، يعني ال N 0 لل A. وبرجع بعيد انه الالفا ما فيني احط هون molar concentration، اجباري بدي احط number of moles. ومش دغري بحط X على N 0. ليه؟ لانه انا بدي اشوف من ال table of progress مين ال converted وقديش والقد ايه ال N 0، okay؟ يعني N لل A converted، اتفقنا ال converted هن اللي بيكونوا هون بس بلا ال negative، يعني هي هون طلعت X على ال N 0 لل A هي 1.5 given، يعني ال N 0 لل A 1.5. يعني صار فيني بدل بال table of progress انه ال X هي 1.5 alpha، okay؟ هون ححط 1.5 minus، بدل ال X ححط 1.5 الفا، لانه هو طالب مني ال table of progress in terms of alpha. وكذلك الامر 1.5 minus 1.5 الفا، حطيت بدل ال X 1.5 الفا، وهون حطيت بدل ال X 1.5 الفا، وهون كمان نفس الشيء. هيك طلع معي ال table of progress in terms of alpha. بس بدي لكم كنت عن شغله، انه ما حطها دغري X على N 0. ليه؟ لانه فرضا ال coefficient لل A كانت هون 2، ساعتها هون حقول minus 2 X، يعني هون حتطلع 2 X على N 0، مش على طول هي X على N 0، okay؟ هلا بتقولوا لي ليه تركت هيدا ال table فاضي؟ تركت هيدا ال table فاضي لما اعرف قيمة الالفا حط قديش ال number of moles لل water ولل E ولل A ولل B at equilibrium، مش ب in terms of alpha، as values، يعني as numbers. كمالة ال part كان طالب مني to deduce the total number of moles of organic compounds in terms of alpha at equilibrium. هلا اول شيء لاعرف طلع ال total number of moles of organic compounds بدي اعرف مين هن ال organic compounds. هلا حسب ال given هو قايل لي انه organic compounds هن اللي فيهم element carbon، يعني ال water منا organic، يعني ما في بدي احسبها، okay؟ وقال لي انه for example عن ال organic compounds هن الالكوهول اللي هو B، ال carboxylic acid اللي هو A، والاستر اللي هو E. يعني ال organic compounds اللي موجودين بهيدي ال equation هن ال A وال B وال E من دون ال water. وبالتالي اذا انا بدي اجيب ال total number of moles لل organic compound، ال N total، بحط ال N لل A at equilibrium زائد ال N لل B at equilibrium زائد ال N لل E at equilibrium، بلا ال N لل water لانه اتفقنا هي منا organic. N total equal N لل A at equilibrium هياها، يعني هي 1.5 minus 1.5 alpha، plus ال N لل B at equilibrium هياها هي 1.5 minus 1.5 alpha، وال N لل E at equilibrium هي 1.5 الفا. هيدي مع هي بتروح، okay، وال 1.5 مع ال 1.5 بيصيروا 3 minus 1.5 alpha in mole. وهيك بنكون نحن جبنا total number of moles لل organic compounds at equilibrium هالقد، okay؟ يعني هيدي ال value اللي له. هلا شو ممكن يعطيني بعدين؟ هلا مش بهيدا ال exercise بس ب exercise تانيين، ممكن يعطيني ال total number of moles وانا اضطر استنتج الفا من خلالها. ب part 4 عم بيقول لي calculate alpha at equilibrium, deduce that the value of alpha confirms that this esterification reaction is reversible. يعني أول شيء بدنا نطلع الألفا وبدنا نستنتج إذا ال value لل alpha أكدت لي إنه هيدا ال reaction is limited أو reversible أو incomplete. كيف فينا نطلع ال alpha؟ ال given الوحيد اللي ممكن يساعدني طلع الالفا هو ال Kc، لانه اتفقنا ال total number of moles ما اعطاني اياه given بالسؤال، يعني هي ال Kc. بقوم دغري بقول شو هي ال Kc؟ ال Kc as a value هي ال concentration لل products ضرب بعضهم at equilibrium to the power their coefficients. كونه ال coefficient لل water 1، هون بيكون في 1، ولل E 1، هون بيكون في 1، بس ما في داعي لهم لانه ال1 بتروح، over ال concentration لل A، لل reactant A at equilibrium ولل reactant الثاني at equilibrium كمان to the power their coefficients. وال coefficients لل A ولل B هي 1 ب 1، ساعتها بروح. طيب، أنا معي ال Kc. هودي منين بطلعهم؟ بطلعهم من هون in terms of alpha. بس ما تنسوا انه ال T final او T equilibrium بال table of progress على طول بحط ال number of moles، okay؟ يعني على طول بدي احط ال number of moles. ولحول من ال number of mole لل concentration بقول C equal N over V. يعني اذا انا عملت division لل number of mole هيدا by V بحصل على ال concentration، وبالتالي ال concentration لل E هي ال number of mole لل E اللي هي 1.5 الفا على ال volume. هيك حصلت على ال concentration لل E. ال concentration لل water هي ال number of mole لل water اللي موجود بال table of progress كمان على V over ال concentration لل A. Molar concentration لل A هي 1.5 1 minus alpha، اخدت هون 1.5 common، حطيت 1 minus alpha كمان على V times 1.5 1 minus alpha على V، لانه number of mole لل A وال B نفس بعضهم، وبقسمهم على V لأحصل على ال molar concentration. V مع V مع V بتروح، 1.5 1.5 بروحوا، ساعتها فوق حيضل عندي alpha square وتحت حيضل عندي 1 minus alpha. يعني صارت ال Kc هي alpha square على 1 minus alpha. برجع بعيد، ال V مع ال V راحت، هي ال V مع ال V راحت، 1.5 مع 1.5 راحت، 1.5 مع 1.5 راحت، ضل فوق عندي في alpha square بس، وتحت عندي 1 minus alpha مكررة مرتين، يعني 1 minus alpha square. C صارت alpha square على 1 minus alpha كلها square، ومع ال value لل Kc هي 3.77. هلا هون شو فيني اعمل؟ فيني اعمل radical ل both sides من هيدي ال equation. يعني اذا عملت radical ل 3.77 و radical لهيدي كلها، ال alpha square اذا بدي شيلها من ال radical بتصير الفا، وال1 minus alpha كلها square اذا بدي شيلها من ال radical بتطلع 1 minus alpha. ليه هون ما بهكل هم طلعها positive او negative مثل ال math؟ لانه اصلا على طول ال1 minus alpha على طول positive. يعني دايما ال initial number of moles هو اكتر من ال reacted بال equilibrium، كرمال هيك دغري بحط radical alpha على 1 minus alpha، okay، equal radical 3.77. بحل هيدي ال equation in terms of alpha، هي فيها الفا، بحل هيدي ال equation بتطلع معي ال value of alpha. ال value of alpha حتطلع 0.66. هلا هو كاين قايل لي انه استنتج لي انه ليه هو reversible reaction من خلال ال value of alpha. نحن بنعرف ال value of alpha لل reversible reaction هي بين الصفر والواحد، يعني بدها تكون اكبر من صفر positive وبدها تكون اصغر من واحد ال value، بينما لل complete ال alpha بتكون واحد. هلا كون الالفا بين الصفر والواحد يعني the reaction is reversible. حارجع عيد على طول، ال value of alpha، لل reversible reaction هي بين الصفر والواحد، لانه هي positive يعني فوق الصفر بدها تكون، وبدها تكون اقل من واحد، مستحيل تكون equal لواحد، لانه لو كانت equal لواحد هيدا ال reaction بيكون complete. كونه ال value لل alpha بين الصفر والواحد يعني هيدا ال reaction هو reversible. يعني لما طلعت معي ال value of alpha صارت ال number of mole لل water وال ester قد بعضهم، يعني ال number of mole لل ester ولل water at equilibrium قد بعضهم هو 1.5 الفا، وأنا طلعت معي الالفا 0.66. وال number of mole لل A at equilibrium equal ال number of mole لل B at equilibrium 1.5 1 minus alpha. كمان بحط بدل الالفا 0.66 وبتطلع معي ال value لل number of moles at equilibrium للكل. يعني هون إذا حسبناهم بيطلعوا 0.99، وهون إذا حسبناهم، وأكيد بدي انتبه إنه هون 66 مش 6 وحدة، 66، بيطلع الجواب 0.51 مول. طيب، ب part 5 بتمنى يكون نسبة تركيزكم عالي فيه. عم بيقول لي show that the percentage yield of this reaction is 66.66. يعني بدنا نبرهن قد ايه ال percentage yield. ال percentage yield ك formula هي n لل product actual او experimental على n لل product theoretical ضرب 100. بدي انتبه ع ملاحظة كتير مهمة، انه دايما الالفا بخدها ل reactant ودايما ال percentage yield بخدها ل product. يعني بلا ما هو يقول أنا أخدت إنه ال percentage yield هي لل product E. لحل هيدا السؤال بده يكون عندي ثلاثة steps، يعني دايما أنا بدي أعمل ثلاثة steps. أول step بدي أجيب ال number of mole لل product actual، تاني step بدي أجيب ال number of moles لل product theoretical، تالت step بدي أحط هيدي ال rule وأعمل calculation لل percentage yield. So let's start with the first step. هلا انتو ما ضروري تكتبوا first step، second step، third step، بس انا عم بكتبهم لتعرفوا انه دايما بعمل ثلاث steps لاجيب ال percentage yield. اول شي بدي اجيب ال number of mole لل ester actual. Number of mole لل ester actual كيف بجيبها؟ Number of mole لل ester actual بجيبها بثلاث وسائل، يا من graph إذا عندي graph، وبكون عندي graph عم بفرجيني ال number of mole لل ester بالنسبة للوقت. هيدا ال graph لأنه product ال ester بده يزيد وبيوصل لمحل بيصير constant، هيدا المحل اللي صار فيه constant هون ال value هيدي هي بتكون ال number of mole لل ester actual. الطريقة الثانية غير ال graph هي ال table of progress. بتطلع على ال table of progress قد ايه ال ester at equilibrium. نحن عرفنا انه ال ester at equilibrium طلعت كميته 1.5 الفا، وقلنا انه الالفا لانه طلعتها at equilibrium 0.66 طلعت ال value لل ester 0.99 مول. هي ال n لل E actual. الطريقة الثالثة يا بيكون عندي يا لل n لل ester actual given بالسؤال، يعني هو قال لي بالسؤال انه at equilibrium the number of moles of ester formed هن 0.99 mole in the lab. Okay، وهي 0.99 مول فيني اعتبرها 1 مول، يعني اخذها as approximately. So n لل ester actual اللي هي ال first step ممكن طلعها يا من ال graph يا طلعها من ال table of progress، بشوفها حتى لو معي اياها in terms of alpha بكون جايب الالفا بشوف قد ال value اللي لها، يا بتكون مكتوبة معي بال given. Let's move to the second step، اللي هي كيف منطلع ال n لل ester theoretical. بال second step نحن بدنا نطلع، بال second step نحن بدنا نطلع n لل ester theoretical قديش. لطلع n لل ester theoretical قديش، اول شغله بعملها بحط ال chemical reaction قدامي، وبتذكر ال values اللي معي هن given at t equal 0. أنا معي إنه ال N0 لل A equal N0 لل B equal 1.5 مول. هلا ليه ال percentage yield لل reversible reaction هي اقل من ال complete؟ لانه ال reaction لما يكون complete، limiting reactant كله عم يتحول ل product، يعني كل ال reactant وال limiting reactant عم يختفي ويتحول ل product، بينما بال reversible reaction جزء من ال reactants عم يتحولوا ل products، مش كل ال reactants. كرمال هيك لنطلع ال n لل E theoretical نظريا بنعتبر انه هيدا ال reaction is complete، يعني بنقول suppose this reaction is complete، this reaction is complete، okay، وبطبق ال stoichiometric ratio. بقول according to stoichiometric ratio. هلا بال stoichiometric ratio نحن على طول بنربط اللي بدي طلعه اللي هو ال number of mole لل ester بال limiting reactant. هلا كونه اثنيناتهم هن equimolar وال coefficient 1 ب 1، يعني عندهم equal ratios، يعني هون ما في عندي limiting reactant و excess، هن in stoichiometric proportion. يعني فيني اربط ال A بال E او ال B بال E. انا حاربط ال A بال E، يعني بقول ال number of mole لل A reacted على coefficient اللي هي 1 equal N لل E produced على ال coefficient 1، وهيدي at any t. برجع لأعملها at infinity، بس بزيد كلمة infinity هون و infinity هون، يعني صارت N لل A reacted at infinity على واحد equal N لل ester produced at infinity على واحد، اللي هي at t equal infinity. وبما انه نحن عم نعتبر انه ال reaction complete، يعني كل ال A will react to form the product، يعني فيني اقول N لل A reacted at infinity حط بدالها N0 لل A، لانه كل ال initial number of moles of A صاروا reacted at infinity وتحولوا، وبحصل على ال number of mole لل ester produced at infinity اللي هي 1.5 مول، وهيدي بتكون N لل ester theoretical. شو يعني؟ يعني ليكو أنا شو عملت لجيب ال number of mole لل ester theoretical. ال reaction هو reversible، بقوم أنا بعتبره complete، وبجيب ال number of mole لل ester produced at infinity بال stoichiometric ratio، وهي بتكون N لل ester theoretical. ليه؟ لانه in theory this reaction is complete، بس actually طلع reversible، ونحن بال percentage yield بدي احط ال N actual، يعني ال N اللي حصلت عليها بال lab، على ال N theoretical اللي انا بستعمل ال stoichiometric ratio لاعمل لها calculation. وبالتالي ال percentage yield حتطلع ثالث step اني اعمل لها calculation. هي انا كاتب ال rule هونيك ما حعيدها، بس N لل ester actual طلعت، N لل ester actual طلعت 0.99 على N لل ester theoretical طلعت 1.5 times 100، لازم تطلع 66.66%. هلا هي طلعت 66%، بس انا اذا عملت approximation ل 0.99 حطيتها 1 مول بتطلع 66.66%. يعني اذا طلعت قريبه من ال value اللي عم معطيني اياها بشوي، ما في فرق كتير بيناتهم، بنعتبرهم equal لهود ال two values. ب part 6 شو عم بيقول؟ At an instant t1 the number of moles of A, B, E and water are respectively. لما يقول لي respectively يعني ترتيب ال compounds هو نفسه ذاته ترتيب number of moles. يعني number of mole لل A هي 0.5، لل B هي 0.2، لل E هي 0.8، ولل water هي 0.8 مول. عم بيقول لي show that the reaction mixture is not at equilibrium. بدنا نبرهن انه ال reaction mixture منه at equilibrium. لنبرهنه انه منه at equilibrium، نحن تعلمنا انه ال Kc، ححط ال equation لل reaction، تعلمنا انه ال Kc هي ال concentration لل E at equilibrium to the power its coefficient ضرب ال concentration لل water at equilibrium to the power its coefficient على ال concentration لل reactants at equilibrium to the power their coefficients، أكيد ضرب ال reactants. طيب، ليطلع ال value هون Kc لازم هود يكونوا at equilibrium. طب فرضا هن ما كانوا at equilibrium، هل هيدي فيني سميها Kc؟ لا. شو بسميها؟ بسميها Q. okay، يعني بعمل calculation لل Q، اذا طلعت قد ال Kc هود ال values بيكونوا at equilibrium، ويعني ال instant t 1 هي represents the equilibrium. بينما اذا ما طلعت ال Q قد ال Kc ساعتها ما بنكون وصلنا لل equilibrium. هلا بهيدا ال part هو عم بيقول لي انه not at equilibrium، يعني ال Q ما لازم تطلع قد ال Kc، وال Kc معي اياها 3.77. لأعمل ال calculation لل Q مثل العادة، ال concentration هي N على V، وبالتالي ال number of mole لل ester هو 0.8، بحط 0.8 على V، هيك حصلت على ال concentration لل ester. ال concentration لل water هي 0.8 كمان على V، okay، لانه ال number of mole لها 0.8 وهي موجوده ب volume V، على ال carboxylic acid A هو 0.5 مول على V، وال alcohol B هو 0.2 على V، وبالتالي ال V بيروحوا مع بعضهم، بتطلع 0.8 square على 0.5 times 0.2. المفروض ما تطلع equal لل Kc. طلعت 6.4، هي أكبر من ال Kc، so T1 is not equilibrium time، يعني هي منا الوقت اللي وصل ال system فيه لل equilibrium لأنه ما طلعوا equal. بس هون ما بكتب does not equal، بكتب يا greater than يا smaller than. هون طلعت greater than Kc. Indicate which direction, forward or reversed, is favored for the reaction system to reach equilibrium. يعني نحن عرفنا انه reaction system منه at equilibrium، ونحن بنعرف انه at equilibrium rate لل forward direction equal rate لل backward direction. بس قبل ما نكون واصلين لل equilibrium اكيد بيكون في عندي rate اسرع من الثاني، يعني يا ال forward اكبر من ال backward rate يا ال backward اكبر من ال forward rate. هون عم بيقول لي مين ال direction اللي هي favored. Favored يعني عندها اعلى rate، يعني indicate which direction، ال forward او ال reverse، is favored، يعني عندها اعلى rate for the reaction system to reach equilibrium. ليصير في عندي equilibrium مين لازم يكون ال direction لإله favored؟ يعني لازم ال reaction يمشي اكتر بال forward ولا اكتر بال backward؟ وبشدد على كلمة اكتر لانه ال reaction at بال reversible reaction ال reaction بيمشي forward و backward بنفس الوقت، ولا مرة بيمشي forward بس او backward بس، بيمشي forward و backward بنفس الوقت. بس at equilibrium سرعة ال forward بتكون قد سرعة ال backward، واذا ما كنا at equilibrium ال reaction بيمشي اكتر بال forward او اكتر بال backward ليوصل لل equilibrium. هلا نحن طلعت ال Q اكبر من ال Kc، كرمال هيك المفروض ال Q تصغر لنوصل لل at equilibrium وتصير قد ال Kc. برجع بعيد، ال Q طلعت اكبر من ال Kc، يعني لازم ال Q تصغر لتصير قد ال KC. لتصغر ال Q يعني المفروض اللي تحت يكبروا، يعني ال A وال B كميتهم تكبر وتزيد، لأنه دايما إذا كبرنا اللي تحت من ال fraction اللي فوق بيصغر. وأنا بدي صغر ال Q لتصير قد ال KC لأنه هي أكبر من ال KC. so لزيد كمية ال A وال B، مش أنا زيدهم، ال reaction system ليزيد كمية ال A وال B المفروض يكون عم يمشي بال backward direction، لأنه إذا مشي بال backward direction كان ال rate لل backward أكتر من ال rate لل forward، كمية ال A وال B بتزيد، ساعتها ال Q بدها تنقص، وهي ال Q أكبر من ال KC وأنا بدي نقصها لتوصل at equilibrium. So we can say إنه ال answer بما إنه indicate ما بده justification، we can say only backwards. يعني هيدا هو ال answer للسؤال. وهون بقلكن إنه خلصنا السؤال. See you in the next video. يعطيكم ألف عافية. فيديو اليوم خلص. إذا عجبكم اعملوا like للفيديو واعملوا subscribe لل channel، وبشوفكم فيديو جديد.